ce soir, c'est particulier. C'est une sieste musicale. Alors, on a fait le ménage. On a mis une belle moquette noire, toute propre. Donc, je vous invite à venir vous allonger. Alors, il faut qu'on trouve un sponsor, un billet pour faire des oreillers, des choses comme ça. Mais la prochaine fois, promis, il y aura des oreillers. Il y en a qui ont déjà le petit matos. Par contre, j'ai plus de son, moi, c'est normal. Plus de retour. Un jeu. Ouais, je sais. J'entends. Un, voilà, c'est reparti. Romancière, Maëva Lebert au violoncelle. Du style de Fantin, Camélia Jordana. Ouais. Alvana Simone. Ouais. Et Alvana Rabé, c'est le plus sentimental. Eva Bix. Ouais. Je vous laisse rejoindre vos amis. Et alors, est-ce que je vais m'installer avec vous, là? Allez, je vais m'allonger. La première, je l'avais fait avec le public, la première sieste de l'hiver, et là, je vais m'allonger. Bonne soirée à l'écoute de Foule Sentimentale. J'ai fini par devenir tout ce que je croisais. Je suis devenu cet homme qui pousse son caddie au milieu du boulevard Montparnasse et qui porte des sacs plastiques de congélation en guise de chaussures. Je suis devenu ce garçon qui aime la bagarre et qui achète son premier flingue sous le manteau à Pigalle et qui se dit qu'il s'agit peut-être d'une erreur stratégique. Je suis la vieille folle Hilar qui boit sa vodka dans des bouteilles d'eau minérale pour qu'on lui foute la paix. Je suis la bourgeoise sur le boulevard qui remonte les manches de son blouson en jean gancé de satin pour faire croire qu'elle n'est pas ce qu'elle est. Je suis cette fille qui achète de la cocaïne pour la première fois et qui se dit « Ma mère n'a jamais fait un truc pareil. Un point pour moi. » Je suis la prof d'espagnol qui ne s'est pas remise de son voyage au Chili et qui se dit que le lendemain, elle fera écouter pour la 50e fois « El pueblo unido jamás será vencido » à ses élèves. Et elle leur dira, sourire éclatant, « Allez, encore une fois. » Je suis le chauffeur de taxi qui chante des cantiques à la guitare coincé derrière son volant quand il attend son tour devant la gare. Je suis cette femme à sa fenêtre rue Saint-André-des-Arts. Elle pense « Reviens. » Reviens, reviens. C'est le rythme en deux temps de sa vie. Je suis ce vieux psy qui dit en tirant sur sa gauloise que ce qui est commun à toute l'espèce humaine, c'est la jalousie, la désinvolture et l'abus de pouvoir. Je suis ce vieillard qui vient boire son cognac tous les après-midi au Balto. C'est un ancien grand prédateur. Il continue de regarder les femmes
mais il est devenu tout à fait inoffensif. Il fait rire la serveuse et elle l'appelle tonton. Je suis cette vieille femme à la caisse du supermarché de la rue du Poteau qui ferait n'importe quoi pour engager la conversation avec la caissière ou avec un client, parce que si elle n'y arrive pas, et si elle rentre maintenant chez elle, elle ne parlera plus à personne jusqu'à lundi. Je suis cette petite fille qui revient de la piscine avec toute sa classe. Elle ne porte pas de bonnet, elle ne porte pas d'écharpe. Ses cheveux sont mouillés, elle espère tomber malade et pouvoir rester demain à la maison sur le canapé à se gaver de dessins animés et de chipsters. Je suis cette fille avec sa peau couleur de papier Kraft. Elle a de longues et belles jambes. Elle est assise sur un banc du square Clignancourt et elle regarde ses jambes en fumant une cigarette. Elle n'a pas des jambes de fille riche. Ses jambes sont pleines de bleu. Des filles comme elle se cognent toujours partout. Je suis cette femme qui traîne son petit garçon dans la rue sur le trottoir. Elle marche trop vite. Il a l'air terrorisé comme si une ogresse tentait de l'emporter dans la forêt. Je suis ce garçon qui marche vite et qui hoche la tête en écoutant son Walkman quand il sort des arts déco. Il fait partie des gens qui ponctuent leurs phrases de jingles publicitaires. Il ne se rend pas compte que tout le monde trouve cette habitude insupportable. Et puis je suis cet homme qui d'un pas léger remonte le boulevard Pasteur. Il fredonne et il cultive une joyeuse et socratique indifférence face à tout ce qui concerne la vie et la mort. Il sourit.
vivait dans la forêt, un cabanon, comme elle disait, elle dormait quand elle voulait. Ne travaillait jamais. Pareo noué dans le dos, des fruits, des fleurs et des oiseaux, le goût du sel sur la peau. Elle était belle, j'étais beau. Sous un bal d'aquin de tulle, une bougie, le clair de lune, nos deux corps dans une bulle, le cœur et la fortune. On ne parlait pas d'amour. L'amour, c'est quoi? On ne parlait jamais d'amour. Le grand amour, ça n'existait pas. Elle fumait, je l'embrassais, je cuisinais, elle m'enlaçait, elle dansait, je chantais. En anglais, en javanais. Nu sous mon tablier, je revivais. Abandonné sous les baisers parfumés. On ne parlait pas d'amour. L'amour, c'est quoi? On ne parlait jamais. Ça n'existait pas. C'était l'amour, je m'y connais jusqu'à ce jour de fin juillet. Elle souriait, mais je devinais, le vent avait tourné. Affolé par l'épouvantail de quelle erreur monumentale. L'amour, le vrai, le beau, c'était barré au C'est la mer noire qui s'est planquée sous les jupons de la statue de la liberté à Little Odessa, à Little Odessa. C'est des vieilles ballerines du Bolshoï en goguette, searching for a boy à Little Odessa, à Little Odessa. De Sibérie et d'anciens soldats qui s'ennuient à Little Odessa, à Little Odessa. C'est un crachat de la Volga dans les yeux bleus d'une babouchka à Little Odessa, à Little Odessa. Thank you.
ciel s'oxyde, passe des Anastasia, bison, chapka, poupées acides, promènent leur fourrure mafiosa, des oligarques en jogging, rêve tout bas de coup d'état, et moi, je guette le Gagarine qui te conduira jusqu'à moi. Mm-hmm.
pas faire peur, je veux pas mal faire. Avec ma fleur, mais au fond de quoi j'ai l'air, de quoi j'ai l'air. À son oreille, faut que j'essaye, faut que je lui souffle, il faut que je lui bégaye, que je lui bégaye. Remue-t-il sans cesse les pièces au fond de ses poches et pourquoi ce petit bruit m'émeut-il autant? Pourquoi les filles cool portent-elles toujours le blouson rouge et blanc de leurs petits copains? Comment fume-t-on sans tousser? Pourquoi les biscuits deviennent-ils mous tandis que le pain devient dur? Pourquoi le visage de mon père piqueté de minuscules bouts de papier toilette rose quand il sort de la salle de bain après s'être rasé de trop près me donne-t-il envie de pleurer? Pourquoi m'a-t-il fallu aller à l'enterrement de mon salopard de grand-père qui m'appelait Charogne? Pourquoi être une femme attirante semble-t-il être aussi éreintant et demander autant de temps, autant d'attention, autant d'implication? Pourquoi ma mère trouve-t-elle que les chaussures blanches à talons font vulgaire et qu'en même temps elle porte des mules dorées? Comment devenir une chanteuse punk rock quand on est timide et qu'aller poster une lettre représente un effort surhumain et exige une préparation vestimentaire de 3/4 d'heure? Pourquoi les mères passent-elles leur temps à mettre en garde leurs filles? Que se disent les figurants attablés au second plan et qui forment le décor du restaurant dans les sitcoms dont je me repais? Font-ils semblant de se parler? Miment-ils des conversations sans qu'aucun son s'échappe de leur bouche? Ou bien discutent-ils de tout, discutent-ils de rien? Ou de problèmes syndicaux liés à leur statut d'éternel figurant dans des sitcoms brésiliennes? Pourquoi est-ce que je pense que si je meurs en plein été, mes parents se diront « Elle s'est arrangée pour nous gâcher les vacances ?» Pourquoi est-ce que j'habite ici avec ces deux personnes?
Mon père disait « Je préfère notre maison au ranch 5 étoiles de Sinatra, c'est moins d'emmerde. » Il ne disait pas « emmerde ». Mon père ne disait jamais de grossièreté. Et moi je pensais « Mais qu'est-ce qui fait que je suis ici plutôt que dans un ranch 5 étoiles ou dans une favela ?» Sous ma langue, un lac couvert de feuilles rousses. Il pleut dans ma bouche, sur un tapis d'humus où pèsent mes molaires et mes parents dorment dans leur de lit. Il pleut dans ma bouche, de septembre à décembre. Pas une bruine, une pluie de rue, l'amalgame fondu dégouline en un rue. Et mes parents dorment dans leur de lit. Il pleut dans ma bouche, noyant ma langue et mes abcès. Il pleut dans ma bouche, sur mes dents arrachées. Il pleut dans ma bouche. Il pleut dans ma bouche, et je rêve. Reste couché. Il m'aura fallu faucher les blés, apprendre à manier la fourche pour retrouver le vrai, faire table rase du passé. La discorde qu'on a semée à la surface des regrets n'a pas pris. Le souffle coupé, la gorge irritée, je m'époumonais sans broncher. Angora, montre-moi d'où vient la vie, où vont les vaisseaux maudits. Angora, sois la soie. Sois encore à moi. Les pluies acides décharnent les sapins. J'y peux rien. Coule la résine, s'agglutine le venin. Je crains plus la mandragore. Je crains plus mon destin. Je crains plus rien. Le souffle coupé, la gorge irritée, je m'époumonais sans broncher. Angora, montre-moi d'où vient la vie, où vont les vaisseaux maudit.
Angora, sois la soie, sois encore à moi. Sois encore à moi. La moiteur épicée, vous comprenez que le soleil a cessé d'exister. Ça fait un million. Ça fait un million.
Bravo! De la musique, de la poésie et du vivre ensemble et parfois même du dormir ensemble. Merci, on en a besoin en ce moment. Merci infiniment.